السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. خير المجالس ما ذكر فيها اسمه. أما بعد, ma première vidéo concerne les élèves du 3e année primaire. Mais les problèmes les plus courants pour ce niveau, la confusion entre la lettre M et la lettre N, c'est-à-dire راح نعلمو l'élève تاعنا كيفاش يفرق ما بين la lettre M et la lettre N. La première étape اللي لازم يعرفها l'élève, c'est que la lettre M ou la lettre N, ce sont des consonnes, ce sont pas des voyelles. Bon, أنا درت لكم un modèle comment écrire les deux lettres. كيفاش راح نتعلمو نكتبو les deux lettres اللي هما la lettre M ou la lettre N. D'abord, il faut présenter le tableau ou bien la feuille d'écriture. يعني يعرف باللي كاين لا ليني بلو اللي نكتبو فوقو، وعندنا لي 3 زانترليني اللي هي الخطوط الصغيره اللي راهي اونفير بالاخضر. لهنا رانا نرماركيو باللي راهي اونفير، وعندنا الخطوط الرفيعه اللي تحت لا ليني بلو نسميوها لي سو زانترليني. كيف نسميوها لي سو زانترليني. Il faut que notre élève, يعني الطفل تاعنا يعرف باللي ces lettres اللي هما les consonnes et les voyelles, on peut les écrire en gras، يعني نكتبوهم majuscule، ونقدروا ou bien نكتبوهم minuscule، يعني نقدروا نكتبوا لي lettres هذو كبار ونقدروا نكتبوهم صغار. Bon, أنا ديجا درت لكم un modèle. Voilà la lettre M. Pour écrire cette lettre, c'est-à-dire نكتب la lettre M minuscule, لهنا j'insiste comment écrire la lettre M minuscule. Voilà, تبعوا معايا. نبدأ بلا première interligne et je descends jusqu'à la ligne. نعاود نبدأ بلا première interligne et je descends jusqu'à la ligne. لهنا je remarque باللي كاين 3 pans. عندنا un pan, 2 pans, 3 pans. نعاود عندنا un pan, 2 pans et 3 pans. البان هو الجسر. وكاينه une méthode très efficace واللي ساعدت mes élèves انه شبهنا la lettre M هذه بلا bête qui possède 3 pattes. نعاود شبهناها بلا bête qui possède 3 pattes. une patte, 2 pattes, 3 pattes. يعني شبهناها بالحيوان اللي عنده 3 أرجل. Et voilà le geste qui accompagne la lettre M. Voilà le geste qui accompagne la lettre M. Voilà. Là, pour bien mémoriser la lettre M, je souhaite que c'est clair. واي استفسار تقدروا تخليوا لي لي كومونتير. اي حاجه عندكم عليها استفسار ما تقولوش باللي une chose bête. On est tous là pour apprendre. Donc on passe la lettre N اللي ديما نذكروا باللي راهي une consonne et c'est pas une voyelle. Voilà la lettre N. ولازم نعلموا ولادنا باللي la prononciation est très importante. يعني اذا هز طفل الحاجه غلطه في الديبي راح يبقى ديما يهدرها غلطه، لانه الطفل في المرحله هذه راهو في مرحله لا ميموريزاسيون، يعني راهو في مرحله ترسيخ المعلومه. اي حاجه راح نمدوها له سواء صحيحه ولا غلطه راح يميموريزيها. دونك دو بريفيرونس نعلموا له حاجه صحيحه، نعلموه يبرونونسي بيان باش يبقى ديما يبرونونسي مليح. Comme on a déjà fait un modèle pour la lettre M, درت لكم un autre modèle la lettre N. J'insiste باللي la lettre N راهي une consonne وراح نكتبوها minuscule comme la lettre M. Voilà. Pour écrire la lettre N, je commence par la première interligne et je descends jusqu'à la ligne.
Je répète, je commence par la première interligne et je descends jusqu'à la ligne. Voilà la lettre N, elle possède deux pans. Un pan, deux pans. Je répète, un pan, deux pans. Et là, on peut faire la différence entre la lettre M et la lettre N. La lettre M a trois pans et la lettre N n'a que deux pans. Sans oublier que la lettre N est une bête qui possède deux pattes. Sans oublier quoi? Sans oublier que la lettre N, N, est une bête qui possède deux pattes. Une patte, deux pattes. Le contraire, c'est la lettre M. La lettre M est une bête qui possède trois pattes. Ou la lettre N est une bête qui possède deux pattes. Et voilà le geste qui accompagne la lettre N. Voilà. C'est le geste qui accompagne la lettre N. Finalement, راح نعطيكم une autre astuce اللي راح تساعدكم بالبزاف. Premièrement, في la mémorisation, و deuxièmement راح تساعدكم في la psychologie d'enfant. في la mémorisation قلنا عن طريق ترسيخ ترسيخ المعلومة. عندنا لي جو لوديك عن طريق اللعب. لي جو لوديك باسكو الطفل راح يهز أكثر وهو يلعب. نعطيكم un exemple sur l'alphabet rigolo. Voilà le modèle. Voilà l'alphabet rigolo. واش هما l'alphabet rigolo هذو؟ l'alphabet rigolo راح نطلبوا من لي زيلاف تاعنا يحولوا هاد لي لتر ستادير الام والان. جوسكا مانتنون رانا نهضروا غير لا لتر ام ولا لتر ان، راح يحولوهم اون ديسان، راح يحولوهم لرسومات. c'est-à-dire ils vont transformer ces lettres en dessin. وكي يحولوا هاد لي لتر en dessin راح تساعدهم beaucoup plus في la mémorisation. par exemple عندنا لهنا لا لتر ام مينيسكول تاعنا، نذكر ديما بلي راهي مينيسكول، وعندنا لا لتر ان اللي راهي مينيسكول اوسي. لهنا داروا لها لي زيو، يحبوا يديروا لها لي زيو، لي زوري، لو ني. هذه هي لا ترانسفورماسيون اون ديسان. لهنا on remarque بلي لا لتر ام لهنا elle est contente، ولا لتر ان elle pleure، elle est triste. إلا هنا راح تساعدنا باش نكتشفوا ستادير ليطا تاع ليلاف تاعنا، باللي راهو فرحان ولا راهو حزين. فوالا لهنا نقدروا نكتشفوا ستادير عندها علاقه بلا بسيكولوجي دونفون، باسكو على بالي راح تسقسيوني واش هي العلاقه تاعها مع لا بسيكولوجي. فوالا نتمنى تعجبكم لا فيديو تاعي وتبارطاجيوها لو ماكسيموم. نتلاقاو في فيديو جديد. الى اللقاء، دمتم في رعاية الله.